Ирех тӑрать, тумланать, тӳрех ӗҫе тытӑнать. Нарспи те мар, Сетнер те мар. Вӑрнар районӗнчи Кӳстӳмӗр ялӗнчи доер. Ӗне сумалли ятарлӑ хатӗре пуринчен малтан салатса пуҫтарма пултаракан Александр Политова ҫӗршывӗпех те ҫитекенни ҫук. Раҫҫейри ял спорт ӑмӑртӑвӗсенче ҫӗнтернӗ ҫамрӑк спортсмен кун-ҫулӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Утса мар, чупса ӗҫлет ялти ҫын. Александр Политов та шуҫӑмпа ӑмӑртмалла тенӗ пек кашни саманта шута хурать. Мӗншӗн тесен унсӑрӑн пысӑк хуҫалӑха ҫирӗп алра тытма ҫуккине вӑл кӑкӑр сӗчӗпех астивнӗ. 1995 ҫултанпа вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтра вӑрманта пурӑннӑ, эпир картунта пурӑннӑ. Ятсем ун чухне 78 анчах ҫав вӑхӑтраччӗ. Эпир яланах вӑрманта чупаттӑмӑрччӗ, мӗн тӑваттӑмӑрччӗ, чупса ҫӳреттӗмӗрччӗ, тренировкӑсем тӑваттӑмӑрччӗ. Ӗҫпе пиҫӗхсе ӳсекен ял ҫынни пурнӑҫри йывӑрлӑхсенчен хӑрамасть. Ытти ҫамрӑк пек тӗнче касса ҫӳресе ҫӑмӑл ҫулсемпе телей шырамасть. Александр Политов та 30-мӗш ҫул ӗнтӗ тӑван шкулне ҫул такӑрлатать. Малтан хӑй ӑс пухнӑ, халь ачасене вӗрентет. Методикине вара тӑван йӑмӑкӗпе пӗрле тӗрӗслет. Йӑмӑк ман Олимп резервӗнче вӗренет. Кӑҫал юлашки курс ӗнтӗ. Вӑл каникулта чухне яланах пӗрле тренироваться тӑватпӑр. Ӑна тӗрлӗ-тӗрлӗ упражненисем, спецбеговые упражнения темелле ӗнтӗ. Чупатпӑр, ускоренисем тӑватпӑр. Вообще физика подготовкӑна хатӗрленме тӗрлӗрен нагрузкӑсем хушатӑп. Тренерсем пачах та хирӗҫ мар. Наоборот, Станислав Иванович ыр сӑмахсемпе асӑнать. Вӗри юнлӑ, ҫамрӑк чунлӑ специалистсемсӗр ялти шкулсене те йывӑр килнине физкультура вӗрентекенӗ лайӑх чухлать. Ҫавӑнпа та инҫет телей ҫутипе мар, ҫывӑхрипе сӑпайлӑн ҫырлахать вӑл. Ӗлӗкхи чӑваш хӗрарӑмӗсем темле пуян пулсан та мухтанман теҫҫӗ. Несӗлсене килӗшӳллӗ сӑпайлӑхпа Александр Политов та хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсем пирки ытлах калаҫмасть, мухтанмалӑх сӑлтавӗ пулсан та. Александр полиатлон енӗпе спорт мастерӗ. Апла пулин те ывӑлӗн шутласа ҫитерме ҫук медалӗсемпе кубоксен йышӗнчи юлашки парне тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтернӗ Политовсене. Ӑна тивӗҫессишӗн ял спорт ӑмӑртӑвӗсенче ҫичӗ ҫул сиктермесӗр хутшӑннӑ ҫамрӑкӑн турникрен туртӑнса, йӗлтӗрпе чупса виҫӗ ҫухрӑма хыҫа хӑварма тивнӗ. Ҫитменнине сӗт сумалли аппарата питӗ хӑвӑрт сапаласа пуҫтармалла пулнӑ. Ҫапла хӗллехи виҫӗ тӗсри кӑтартусемпе чӑваш каччи пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Камшӑн кӗтменлӗх, камшӑн ҫитменлӗх. Александр ҫитес ӑмӑртура тата та лайӑхрах кӑтартупа таврӑнма ӗмӗтленет. Ҫуллахи ӑмӑртусенче ун каллех чи вӑйлӑ шутланакан якут каччипе ӑмӑртма тивет. Эпир унпа яланах ӑмӑртатпӑр, тупӑшатпӑр. Вӑл ман юлташ тесе калама юрать. Утӑ ҫуласси ҫавӑнпа вӗсен национальный вид спорта. Вӗсен ҫавӑн пек соревновани пур. 12 сехет хушшинче вӗсем ҫавӑпа ҫулаҫҫӗ. 12 сехет хушшинче вӗсем пӗр гектар ытларах ҫулаҫҫӗ. Ӳт-кӗлеткене кулленех пиҫӗхтерсен кунта та мала тухма пулатех, шанать Кӳстӳмӗрти ӑмсанмалли ҫамрӑк хусах. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.